Сӗнтӗрвӑррисем хӑмла туса илессине чӗртсе тӑратасшӑн. Пӗлтӗр симӗс ылтӑна Шуршӑл ял тӑрӑхӗнче 4 гектар лартса хӑварнӑ. Кӑҫал ку культура лаптӑкне тата ӳстерес тӗллевлӗ. Кун пирки Сӗнтӗрвӑррисем республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева район канашлӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗ хӑй вӑхӑтӗнче хӑмла туса илессипе ӗҫлекен тӗп районсенчен пӗри пулнӑ. Симӗс ылтӑна 100 гектар ҫинче ҫитӗнтернӗ. Халӗ ҫакӑн пек кӑтартусемпе мухтанма пултараймаҫҫӗ пулин те ку ӗҫре пухнӑ паха опыт сыхланса юлнӑ-ха. Ҫавӑнпа районта хӑмла лаптӑкне ӳстерме тата сӑра вӗретекен предприяти хута яма палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал пӗрремӗш хут 4 гектар пирӗн хӑмла лартни пирӗншӗн питӗ савӑнӑҫлӑ пулчӗ. Ҫитес ҫул эпир каллех ҫавӑн пек тата тепӗр 4 гектар ҫакӑн ҫумне хушатпӑр терӗмӗр. Паллах, ялта пурӑнакан ҫынсем те ҫакӑн пек хускануна курсассӑн вӗсем те ӗҫлес те ӗҫтетпӗр. Хӑмлана паянхи кун ӳстерме, паллах, кирлӗ, мӗнле каламалла, ученӑйсем, камсем ҫӗнӗрен темелле, ҫӗнӗ меслетсемпе ӳстереҫҫӗ хӑмлана. Ҫавӑнпа та паян пирӗн кунта сельхозакадеми ытларах вӑй хурать. Спиртзавод вырӑнӗнче ӗҫлекен предприяти Витал 11 тесна. Вӗсем пире валли эпир ыйтнипе специально пысӑках мар цех 50 литр кӗрекен сӑра, сӑра тумалли цех илсе килсе лартрӗҫ тата 250 литр. Вот ҫавӑн пек пысӑках мар ҫав хӑмласенчен эпир ҫавӑн пек проба туса пӑхасшӑн сӑра туса. Канашлура районӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикин кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ, ҫывӑх вӑхӑтри тӗллевсене палӑртрӗҫ. Аталану пултӑр тесен малтанах агропромышленноҫ комплексне тимлӗх уйӑрмалла. Сӗнтӗрвӑррисен ку тытӑмра ырӑ улшӑнусем пур. Пӗлтӗр ял хуҫалӑхӗнчи производство индексӗ 105 процентпа танлашнӑ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ 27% ӳснӗ. Сӗт сӑвӑмӗ те хӑпарнӑ. Смакагро текен хуҫалӑх ферма хута ячӗ. Тӑватҫӗр шултра выльӑх вырнаҫмаллах унта ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулчӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫитес ҫул эпир кӗтетпӗр. Пирӗн патӑрта агрофирма Альдеевский тата пӗр ферма хута ярать пуль тетпӗр. Ҫӗнӗ хуҫалӑхсем пирӗн патӑрта ӗҫлеҫҫӗ. Цивильский бекон тейӗпӗр. Ҫак хуҫалӑх пирӗн патӑрта питӗ вӑйлӑ ӗҫлет. Унсӑр пуҫне Атлашевсем пирӗн пата килчӗҫ, Чебомилксем, вӗсем ҫӗрсем илчӗҫ. Ҫавӑн пекех агрофирма Альдеевская. Пӗлтӗр районти виҫӗ ялта газ кӗртнӗ, Хурапхара шыв тытӑмне хута янӑ. Ҫитес вӑхӑтра Акших ялне шыв кӗртме палӑртнӑ. Сӗнтӗрвӑррисем туристсене явӑҫтарассипе те тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Ку енӗпе Атӑл хӗрринчи илемлӗ хулан майӗсем анлӑ. Эпир ҫуллахи вӑхӑтра питӗ нумай туристсем йышӑнатпӑр хамӑр пата. Эпир, паллах, савӑнатпӑр вӗсем хутшӑннишӗн. Пирӗн ҫавӑн пекех кӑҫал шӑп Атӑл хӗрринче ларакан краеведческий музей питӗ капӑрланса карӗ. Мӗншӗн тесен эпир реконструкци турӑмӑр. 12 миллион та 170 пинлӗх укҫа-тенкӗ хутӑмӑр ҫак краеведческий музей ҫине. Ҫӗнӗ залсем уҫрӑмӑр. Ҫитменлӗхсене палӑртас пулсан районта ресурспа тивӗҫтерекенсем умӗнчи парӑм пысӑк, вӑл 26 миллион тенкӗпе танлашать. Михаил Игнатьев вырӑнти ертӳҫӗсене ӑна чакарассипе ҫине тӑрса ӗҫлеме хушрӗ, ех ҫурт-йӗр тӑвассине вӑйлатма ыйтрӗ. Тӗлпулура республика Пуҫлӑхне чылай ыйту пачӗҫ. Вӗсем тӗпрен илсен ҫулсемпе тата коммуналлӑ хуҫалӑхпа ҫыхӑннӑ. Михаил Игнатьев вӗсене кӗске вӑхӑтра пӑхса тухма шантарчӗ. Тӗлпулӑва пӗтӗмлетсе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Сӗнтӗрвӑррисене тӑрӑшулӑхшӑн тав турӗ, чи пултаруллисене Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Ҫамрӑксене вара ятарлӑ стипенди тивӗҫнине ҫирӗплетекен сертификатсем парса хавхалантарчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Андрей Спиридонов.